Hnub no kuv tsis muaj dab tsi thiab, zoo hnub kawg li nawb cov phooj ywg sawv daws nyob hauv YouTube. Hnub no kuv tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis kuv yuav coj nej mus saib ib qho xov xwm uas tshiab tam sim ntawm no na. Nws yog muaj ib co kab los noj lawv tej nplej no tas lawm na. Nej sim pab saib nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej saib seb muaj ib co kab me me los muab cov tij laug lossis cov niam cov txiv cov nplej no noj tas na, tsis pom qab ua cas na. Lawv muab tshuaj tua los tsis tuag li na. Muab lawv tej nplej noj tas li no na. Thaij ib qho me me rau nej saib, rau nej pom na. Zoo li no, cov kab coob heev li los muab cov niam cov txiv, cov kwv tij no cov nplej noj tas na. Noj tas ntau heev li na. Noj tas ntawm no, no rau puag nram ub nram no na. Noj tas zoo li no na, cov kwv tij na. Peb Hmoob mas yog tias tseem ua no mas txom nyem kawg, tsis paub mus ua dab tsi, zoo yog ua liaj ua teb xwb. Tshwm sim tej qhov zoo li no mas yuav tsis tau mov noj. Nplej tuag tag tsis tau mov noj li. Twb ua tau tuaj li no lawm, tshav kub twb tsis tuaj kiag tiam sis mas muaj cov kab no tseem los noj Hmoob tej qoob tej nplej no tag lawm thiab. Mas peb Hmoob mas tsis paub mus ua lwm yam khwv noj khwv haus li luag lwm haiv neeg. Ces ua teb xwb, tiam sis tshwm sim tej qhov teeb meem zoo li no, muaj tej kab no los noj Hmoob tej qoob tej nplej no tag lawm ces Hmoob los yeej tsis pom qab ua dab tsi na. Zaum no muaj ib co kab me me no tsuag tshuaj los yeej tsis tuag, tua los yeej tua tsis tag na. Noj ib ob hmo xwb ces nws yeej tag, yuav tag ib daim teb na, nws coob kawg nkaus li. Kuv coj nej mus saib, coj nej saib cov kab me no na, saib zoo cas na. Zoo ib yam li tus no na. No na, tab tom noj tag li no li na, cov nplej no hlav tsis tau li na. Tshaj nyuj twm noj thiab na. Cov kab no me me nyuam no tiam sis nws noj heev kawg na. Noj ib ob hmo xwb mas lawv cov teb no muab noj tag li no li na. Thaum yav tsaus ntuj, yuav luag tsaus ntuj no mas nws noj ntau kawg na. Muab tej nplej noj tag zoo li no na. Cov kab no coob kawg nkaus na. Lawv nplej no kuj zoo kawg nkaus na, tiam sis muaj cov kab no los noj coob kawg nkaus na. Nram tej no los yeej yog kab kiag xwb na. Saib na, tseem noj noj na, noj coob kawg nkaus. No na, noj tag no puag nrad na. Tua los ntshe yeej tsis tuag na cov kab no. No na, no coob heev na. Puag tod na, noj tag ntau kawg li os.